วัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยบริษัท TOT จำกัดมหาชนและ School for International Training Vermont ประเทศสหรัฐอเมริกาชุดการอบรมนี้เป็นชุดที่มีชื่อว่า Learning to Read Reading to Learn Reading as a Tool for Lifelong Learning มีทั้งหมด10 session ด้วยกันสำหรับวันนี้เป็น session ที่5Welcome to the fifth session of a 10-session series on learning to read, reading to learn, reading as a tool for lifelong learning, organized by the Distance Learning Foundation with the support of the American Embassy in Bangkok, TOT Public Company Limited, and School for International Training in Vermont.Today is the fifth session conducted by Professor Margie Anderson from School for International Training, Vermont. Welcome to you, Professor Margie. Thank you very much. I'm happy to be back. Sawadika. Good to see you all here again. And it's a delight. Hello, our friends in Hua Hin. Today we're going to move on to another set of aspects of reading.In the first 4 sessions, we've been going kind of step by step, looking at various different things about reading. It's a complicated skill to learn, but it's a very important skill. And that is why we're focusing the entire 10 sessions on the one skill, because it's actually got many aspects to it. We also have begun to look at many different kinds of texts, recognizing that.There are so many texts to choose from in the community, in the world, everywhere we look. The internet has made reading a very accessible activity for many people, and even in the rural areas, we're finding internet cafes and places where people who maybe previously couldn't access English language texts now can, if they choose to. So more and more,developing this skill in our students and in ourselves is going to lead to, as the topic of the course says, lifelong learning. The idea that a person can have a curiosity, or they hear something on the news and they want to find out more. It is now becoming possible for people who are interested to find any kind of information they want in libraries,online, so many places, and reading is the access to that. So after Ajahn Naraporn has narrated that big chunk of text I just spoke, we'll move into a couple of new skills for reading. ค่ะสำหรับการอบรมเท่าที่ผ่านมานะคะเราก็พูดถึงเรื่องทักษะคือชุดนี้เป็นชุดที่เน้นเรื่องความสำคัญของทักษะการอ่านนะคะแล้วก็จะให้มีทักษะการอ่านอย่างไรที่จะสามารถที่จะนำติดตัวไปได้นะคะเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะซึ่งคราวที่แล้วเราก็พูดถึงลักษณะของเท็กซ์ภาษาอังกฤษที่เราสามารถที่จะหามาเพื่อที่จะช่วยในฝึกให้ผู้เรียนของเรานะคะพัฒนาการอ่านเนี่ยหลากหลายประเภทนะคะทั้งข่าวทั้งที่เป็นฉลากของสินค้านะคะเป็นกล่องเป็นแพ็กเกจอะไรก็ตามนะคะซึ่งก็นำมาใช้ได้ทั้งหมดเลยซึ่งอาจารย์มาที่ก็บอกว่าก็จะทำให้เห็นความหลากหลายนะคะของเท็กซ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือสมัยนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตนะคะเราสามารถที่จะอ่านทุกอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษได้บนอินเทอร์เน็ตไม่ว่าอยากจะดูอยากจะอ่านเรื่องอะไรนะคะก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่สามารถที่จะไปหาข้อมูลมาได้นะคะเพราะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องยึดติดอยู่กับหนังสือเรียนอย่างเดียวนะคะค่ะแล้วก็สำหรับทักษะการอ่านนะคะก็มีหลากหลายนะคะซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ได้พูดถึงความหมายของคำนะคะแล้วก็ลักษณะของเนื้อหาที่เป็นลักษณะของความหมายที่เป็นทั้งการที่ความหมายแฝงและความหมายตรงนะคะที่เห็นในคำต่างๆแล้วก็ลักษณะประเภทของ text ด้วยนะคะค่ะ Okay, thank you. When we ended session 4, I gave you a little assignment.And I don't know if anybody remembered to do it, so I'll give you just a couple of minutes right now. The last activity we did in session 4 was about, remember, it was the mixed up reading, where the letters in the word were all jumbled up, but we could still understand the meaning of the word because the first and last letters were there. And what I asked you to do is to think about
a few words that you feel your students must recognize quickly by sight. We call those sight words. So what I'd like to do now is just go to the board and have people call out some of the words that you think your students need to recognize by sight. We'll take a few from Bangkok and then we'll hear from Hua Hin. This is just to begin to generate for yourselves a list of the words that your students absolutely need to know and need to recognize quickly. Okay, so let me go to the board and you can, for example, for, F-O-R. Or me, M-E, you. Words that everybody, when they see, they should know immediately, even if they're very early readers on up to very sophisticated readers. But these are the words, yes, that everybody should know quickly. Okay, thank you for that.ค่ะอาจารย์มาที่ก็ให้เราคิดคำนะคะสัก5คำ10คำนะคะที่เรียกว่าเป็น sight words นะคะคือเป็นคำซึ่งง่ายๆแล้วก็พอบอกปั๊บเนี่ยนะคะพูดปั๊บเนี่ยก็คนก็จะเข้าใจนะคะรู้จักคำนั้นทันทีนะคะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างมา3คำเนี่ยใช้คำว่า for คำว่า me คำว่า you นะคะอาจารย์ลองคิดอีกสัก10คำนะคะค่ะ In a way, what we're doing now is generating an initial vocabulary that you can then take away and make sure that your students can recognize all of these words quickly. So let's see, we'll just do this for a few minutes and maybe we'll come up with 30 words or 40 words. But these would be words that we agree students should know quickly, okay? So let's start from Bangkok. What are some other words that students should know? Just call them out. Computer. What else? Thanks. Yes. Sorry, there's many. Check? Chat. Chat. Goodbye. Yes. Okay. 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 And I heard goodbye. What, yes. Please. What else? See you. Man and woman. See you. Yes and no. What else? Good. Welcome. Good. Good. Sure. Sure. Okay, let's go to Hua Hin. Give us a few more words that we need, please. Sorry. ค่ะเชิญทางหัวหินค่ะ From Hua Hin, push, Push. pull, pull, Pull. yeah, and slide, Fly. slide, Slide. yeah. At the door, sometimes you have the word pull. Sometimes you have the word push, and sometimes you have the word slide. Yeah. Yeah. And then Okay. No entry No entry. and danger. Okay, I want to make a comment because these last words are really interesting. When we think about what words students need to recognize quickly, some of these words are words that you'll encounter in maybe a story or in a text of some kind that you're reading in a book or magazine. So some of these will appear in those kinds of places. But this whole set right here and this one are words that people are going to see in a situation.
And that's why, I mean, I think it's interesting that Hua Hin generated a whole list of words that are really situational. This is understanding what you're supposed to do with the door, which is helpful. We feel very foolish when we're pushing the door and it says pull. So these are very situational. Toilet, of course, is a classic word that we need for traveling anywhere in the world. So it's really interesting to think about what the context is. Please. ค่ะจากตัวอย่างของคำนะคะที่อาจารย์ยกมานะคะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำที่ใช้กันบ่อยใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่อาจารย์มาที่ตั้งข้อสังเกตคือเป็นคำที่เราเป็นอาจารย์เรียกว่าเป็น situational words นะคะคือคำที่อยู่ในสถานการณ์หนึ่งอย่างเช่นใน context ที่เกี่ยวกับพวกป้ายสัญญาณป้ายต่างๆนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะอย่างเช่นบอกว่าให้ผลักหรือให้ดึงประตูนะคะซึ่งเราก็มักจะทำผิดอยู่เรื่อยๆนะคะพอเขาบอกว่า push เราก็จะดึงพอเขาบอกว่า pull เราก็จะผลักใช่ไหมคะอย่างนั้นเป็นต้นค่ะนะคะแล้วก็อย่างคำว่า toilet เนี่ยนะคะหรือว่า man woman เนี่ยนะคะก็อยู่หน้า toilet เหมือนกันนะคะซึ่งก็เป็นคำซึ่งเป็นเฉพาะสถานการณ์ค่ะ Yeah. So part of, I mean, we could go on and on generating this list, but I think we can leave it for now. But what I do want to say about this notion of sight words is it's an important aspect of your teaching when you're teaching reading, that you're thinking about the level of your students, you think about the kinds of texts that they are likely to encounter and what they need reading for. Are they reading to prepare for a big exam? Are they reading for pleasure, just to enjoy the story? Are they reading because they're about to take a trip? They're preparing to travel to an English-speaking place? So depending on what your students are going to be doing by reading, you're going to generate a list of sight words that will feel relevant to their situation, and it will be different depending on what they're going to be reading. So that's an important aspect to think about as you prepare your reading lessons. Yeah, but just one comment here. Usually the purpose is only for what? Test or, just to finish, to complete the lesson. And Yeah. so perhaps we have to create in themselves, their other purposes. For example, when you say, for travel purpose, perhaps they won't have a chance to travel. But we should encourage them to try to seek for that purpose in order to stimulate them to read those kind of things, right? Yes, excellent point. Thank you. ค่ะก็อาจารย์มาที่บอกว่าเวลาเราจะสอนนะคะนักเรียนให้อ่านเนี่ยนะคะเราก็ควรจะต้องคิดถึงระดับของนักเรียนของเราด้วยนะคะเป็นนักเรียนระดับไหนนะคะอาจารย์พูดถึงการใช้ sight words เนี่ยค่ะคือ sight words ที่จะช่วยมากเลยนะคะคือเป็นคำที่อย่างเช่นว่านักเรียนเราระดับประถมนะคะหรือนักเรียนระดับมัธยม sight words ก็ให้สอดคล้องกับนักเรียนระดับนั้นนะคะที่เขาจะเห็นแล้วก็จำได้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะคะแล้วก็ประเภทของ text ด้วยที่เราจะให้เขาอ่านนะคะคงไม่ใช่ข่าวยาวๆนะคะหรือว่าถ้าเป็นแอดสั้นๆเป็นคำอธิบายอะไรสั้นๆก็น่าจะเหมาะกับนักเรียนในระดับไหนนะคะก็อาจารย์ก็ลองพิจารณาดูอีกอันนึงคือที่อาจารย์บอกก็คือว่า what they read for นะคะคือจุดประสงค์ในการอ่านซึ่งตรงนี้ที่ท่านก็แย้งอาจารย์ว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ในการอ่านของนักเรียนเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีสมจริงใช่ไหมคะเพราะเราจุดประสงค์ในการอ่านที่เขาให้เขาอ่านก็คืออ่านเพื่อที่จะเรียนให้จบบทเรียนนั้นหรือว่าอ่านเพื่อที่จะสอบใช่ไหมคะแต่ว่าจุดประสงค์อย่างเช่นอ่านเพื่อที่จะไปเดินทาง for travel หรือว่า for entertainment นะคะเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องสมมุติขึ้นมานะคะให้นักเรียนมีความรู้สึกร่วมมีความรู้สึกจูงใจที่อยากจะอ่านเพื่อการนั้นแม้ว่าเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เดินทางเลยแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการสร้างสถานการณ์เพื่อให้เขามีความรู้สึกร่วมมีแรงจูงใจในการที่จะอ่านนะคะถ้าเผื่อสมมุติว่าเราเอาโบรชัวร์ของประเทศต่างประเทศที่น่าสนใจไม่เขาอ่านเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากอ่านนะลองวางแผนซิว่าถ้าเกิดจะได้เดินทางไปแล้วจะทำยังไงซึ่งก็เป็นการสร้างสถานการณ์นะคะค่ะ Okay, thank you. If I could have the first slide of the new series, please. Okay, classic terms in reading, something that you probably already know about. You probably already encountered this in your work as
as you began to train to become a teacher. But we look at skimming and scanning as being different reading skills. Does somebody want to venture a statement about what they are and how they are different? Yes, please. We have somebody right here. Thank you. For skimming, when you read, you try to get some general idea. And scanning, you just only to get some specific information, something like that. Yeah. Skimming, maybe you read from the title, from the last, the first and the last paragraph, or the first sentence from each paragraph, something like that. Mm-hmm. Excellent. I couldn't have said that better myself. That's a great description of it, especially and the techniques in particular for skimming is great. And again, as she said, the scanning is for very specific information. So we oftentimes say skimming is for the gist, the overall sense of something. Scanning is for specific facts or information. ค่ะก็อาจารย์ก็ถามนะคะความแตกต่างระหว่าง skim กับ scan นะคะซึ่งอาจารย์นิรบลก็ได้ตอบนะคะอย่างชัดเจนอาจารย์ก็มาตี้บอกว่าคงอธิบายได้ไม่ชัดเจนเท่านะคะคือ skimming ก็คือการที่เราอ่านคร่าวๆให้ได้ใจความโดยรวมนะคะได้ general information นะคะหรือที่อาจารย์มาตี้ใช้คำว่า gist to get the gist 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 นะคะก็คือ general information นะคะหรือว่า overall information นะคะส่วน scanning ก็คือการที่จะอ่านเพื่อที่จะหาเจาะจง specific information นะคะเฉพาะที่เฉพาะแห่งนะคะค่ะ Okay. One of the reasons why we have to teach our students how to skim and scan is because readers, as they're beginning, tend to focus on every single word. And oftentimes translating in their mind every single word. And we know that if we're reading for each word by word by word and also translating, it will take us a very long time to get through the texts. And I know that yesterday when we were working with the newspapers in session 3, I believe it was very time consuming because the newspaper articles are very dense and difficult. So skimming and scanning both allow the student to, I kind of picture it like a dragonfly on water. You know, dip, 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 dip. You just come down and try to pick out what's important because when we're learning to read, it's very hard for us to know what's important. We give every word equal status. And that's simply the way people are as they're learning that skill. So it has to be really taught and developed and practiced like every other reading skill. ค่ะอาจารย์มาที่บอกว่าปกติแล้วเวลาเราอ่านเนี่ยนะคะหรือว่านักเรียนของเราอ่านเนี่ยมักจะอ่านทุกคำนะคะแล้วก็อาจจะแปลทุกคำด้วยซ้ำซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็จะเสียเวลามากเลยนะคะการอ่านเนี่ยอาจารย์บอกว่าน่าจะเหมือนกับอาจารย์เปรียบเทียบว่าเหมือนกับแมลงปอนะคะที่ลงไปที่ผิวน้ำแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็โฉบลงไปใหม่แล้วก็ค่อยขึ้นมานะคะคือจับหาข้อมูลนะคะเป็นที่หมายความว่าไม่ต้องทุกคำนะคะคือเพราะฉะนั้นอ่านเราก็ใช้ทักษะทั้งสองแบบนี้นะคะทั้ง skim scan แต่ว่าหมายความว่าจับข้อมูลโดยรวมให้ได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอ่านทุกคำแปลทุกคำค่ะ So we're actually going to do a couple of scanning practices now. And we'll be working with both skimming and scanning in a little bit. But the first one that we're going to do, I can have the next slide, please. And also you have it as a handout. It's session 5, handout 2. And it's called Adaptation of True False. It says skimming and scanning practice, but this is really a scanning activity much more than ผู้หญิง skimming. ขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ So we have this text. Would somebody be willing
to, in Bangkok, perhaps read this text aloud for us, just so we can hear it as well? Who would be willing to read aloud? Yes, please. Go ahead. This one, yes. Once there was an old man who lived by himself in a small hut in a quiet forest. The old man didn't always live by himself. When he was younger, he lived in a large city where there were many different kinds of people. Okay, thank you very much. If you go to the next slide, there are a set of true-false questions, and you have those questions on your paper. Work with your partner at the table or the person sitting next to you, if you're in the back, just to quickly answer the true-false questions, and then we'll check.ค่ะจากเท็กซ์ที่อ่านบนสไลด์บนจอนะคะก็อาจารย์ลองตอบคำถามนะคะอันนี้อยู่ใน handout ที่2นะคะของเซสชันที่5ค่ะ Actually, some of them we just don't know. So it's actually not true. I took this from this book and I realized just now. Some of them aren't. Okay, let's do the first two here, and then we'll go to Hua Hin for the second two. So the first question, the old man lived in a small house in the woods. Is that true, false, or we don't know? True. True, it says so, right in the text. He lived by himself in a small hut in a quiet forest. Woods and forest are the same thing. Hut and house are the same thing. Interesting to notice in that first question that there's actually a little bit of embedded synonym practice in the first question, because they use different words for the same thing in the question. So this is something to think about if you're creating true-false questions for your students, that you can use, if you use synonyms, it's automatically a kind of vocabulary development activity. ค่ะอาจารย์คำถามแรกนะคะก็ทุกคนก็ตอบว่า true นะคะ The old man lived in a small house in the woods นะคะตามเรื่องนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ให้สังเกตนิดนึงนะคะในเรื่องนี้เขาเขียนว่า The old man lived who lived by himself in a small hut in a quiet forest นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าคำว่า house hut forest woods นะคะก็เป็นการสอน synonyms อย่างหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นการขยายศัพท์เพิ่มศัพท์ให้นักเรียนด้วยนะคะและอาจารย์ก็บอกว่าการที่เราจะทำคำถาม true false หรือว่าทำคำถามอะไรก็แล้วแต่ในแบบฝึกหัดของเราหลังจากที่นักเรียนอ่านเรื่องเนี่ยก็น่าจะใช้ synonyms แทนนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยเพิ่มคำศัพท์ให้เขาแล้วก็ไม่ใช่เป็นการบอกชัดเจนเกินไปค่ะ Okay, how about the second one? We'll stay here in Bangkok for that one. The old man moved to the forest when he was old. True, false, or we don't know? Ah, true. False. What do you think? Which one is it? When he was younger. Yeah, you know, I think the answer to that question is we don't know. Although this says it's a true-false question, I think there should be a third option in this activity, which is no way to tell. There's no way to know from the text when he moved to the forest. ค่ะสำหรับคำถามข้อที่2นะคะ The old man moved to the forest when he was old อันนี้ก็หลายท่านตอบทั้ง true ทั้ง false นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเราไม่ทราบเพราะว่าในเรื่องเขาบอกว่า when he was younger
he lived in a large city ซึ่ง younger เนี่ยอาจจะก็อายุมากแล้วแต่ว่าน้อยกว่าตอนนี้ก็ได้ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าตอนหนุ่มๆอยู่ถูกไหมคะก็แล้วแต่ตีความ younger ค่ะ Okay, let's go to Hua Hin for the third question. The city was near the forest. What do you think, Hua Hin? True, false, or we don't know? Fall. Fall. What are you? Okay, you're saying false, I think, right? If I'm reading your lips properly. I couldn't really hear, but it looked like you said false. And over here in Bangkok, I'm hearing some true, I'm hearing some we don't know. Which one is it? True, false, or we don't know? The city was near the forest. Yeah, I heard another false. I think that one is we don't know. Because it says there's a city and there's a forest. And the man lived one time in the city, another time in the forest. But the city might have been Bangkok, and the forest might have been Vermont. So maybe he lived in two places and they weren't near to each other. There's no way to tell from the text, I don't think. Marty, Ajahn Marty from Hua Hin. Somebody has the idea that the text states that it's a quiet Okay, forest, applying some so good it critical could not thinking. possibly. Very good. Yes, you're thinking about the text and saying, wait a minute, that doesn't work. There's not a quiet forest near a city, so that's why she said false. It's interesting. I think we don't know. That's my opinion. ค่ะก็ทางท่านอาจารย์ที่กรุงเทพนะคะก็แย้งบอกว่าถ้าเผื่อบอก quiet forest เนี่ยนะคะไม่น่าจะอยู่ใกล้เมืองใช่ไหมคะเพราะถ้าอยู่ใกล้เมือง forest นั้นก็ไม่ quiet นะคะ and อาจารย์สรดา has got something to say about this point I think ค่ะอาจารย์สรดาเชิญค่ะ I was saying that ค่ะพี่น้องเมื่อกี้ point นั้นทางหัวหินค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะค่ะเป็น point เดียวกัน the same point Okay. ค่ะค่ะ Okay. ที่ว่า quiet forest ค่ะ And I'm happy that you're disagreeing with me. This is a good sign. This means when the participants and the students don't agree with the teacher, good. That means critical thinking is happening. Excellent. Okay, last one back to Hua Hin. There was only one kind of person in the city. What do you think? True or false, or we don't know? Fall again is the last question. False. Yeah. That's very clear in the text. We know exactly because not only did it say he lived in a large city where there were many kinds of people, it says many different kinds of people. So they've really emphasized that the huge diversity of people in that city. ค่ะก็คำตอบสุดท้ายก็ false ชัดเจนนะคะเพราะว่าในเรื่องบอกว่า there were many different kinds of people นะคะแล้วขอกลับไปที่ท่านอาจารย์มาร์ตี้พูดเมื่อกี้นะคะว่าการที่ผู้เรียนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับผู้สอนนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วเป็นเรื่องที่น่าส่งเสริมเพราะว่านั่นแปลว่าได้เกิดการพัฒนาทักษะ critical thinking การคิดวิเคราะห์ขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าถ้าไม่เห็นด้วยก็ต้องมีเหตุผลด้วยนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์แย้งอาจารย์มาร์ตี้เมื่อกี้นะคะซึ่งเราควรจะส่งเสริมผู้เรียนของเรานะคะให้มีความคิดวิเคราะห์แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะคำตอบเป็นของตัวเองโดยต้องสมเหตุสมผลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ใช่ผู้ที่รู้ทุกอย่างนะคะเราสามารถที่จะเรียนรู้ไปกับนักเรียนได้แล้วก็there's no one correct answer นะคะแล้วก็ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวนะคะตราบใดที่ต่างคนต่างมีความคิดหลากหลายค่ะ Okay, wonderful. Okay, let's do another scanning practice. This one with a text that's a little bit bigger. You have this one in your handout packet. It's session 5, handout 3. Late or absent. And again, this activity is another scanning practice. Scanning because you're looking for specific information. You have to read this text in order to fill in this grid. And you're trying to figure out
who was late and who was absent in this description of a class. So it's up to you. You can work individually and then compare with your partner, or you can do it step by step together. Up to you. And then we'll have a look and see what we learned from doing this. ค่ะ ตอนนี้อาจารย์เปิด handout ที่ 3 ของเซสชัน5นะคะมีเท็กซ์อันหนึ่งแล้วก็มีตารางนะคะให้เติมนะคะก็อาจารย์อ่านเท็กซ์นี้แล้วก็ทำแบบตารางเติมตารางข้างล่างนะคะแล้วก็ดิสคัสกันนะคะหาคำตอบแล้วก็เดี๋ยวเราจะอภิปรายคำตอบกันค่ะให้เวลาสัก5 นาทีดีไหมคะ We give them 5 minutes
See if you agree by comparing with your partners. How did you do? Did you have same answer? Then you must be right. No, Okay, let's see how we did. Let's see how we did. So they already gave us the answer that Aisha was late. What do you think about Fatima? Absent. How about Shama? Late. She was late. Muna? On time. Aber? Late. Amina? On time. Hind? Late. Hind. ได้เถียงกันมั้ง Let's look at what time does math class start? And he's still in some ILC finishing. So what do you think Hind is? Yeah, but if math class started at 2 and she's in the ILC, maybe she's going to be late. Maybe she's finishing her math class. Maybe. I also want to point out something interesting that a colleague over here pointed out. On the text, we have an unfamiliar word, ILC. And we don't know what it is. So this is an example of we had to guess. We have to guess that it must be maybe like a library or learning center or something. So this is an example of making a guess. How about Rim? Saba? Sarah? Absent. This is a very bad class. Many people gone. Okay, just an example. This kind of activity, and I want to point out that you have a website available at the top. It tells you a site to go to. When I was looking for materials, I found so many things like this that you could download. There are things that are very simple. So I don't know how familiar you are with doing internet searches, but if you put the word simple text or simple in your search when you have to look like on the Google search engine, if you include the word simple, it'll manage the kind of text you have. They won't be so challenging. They'll be easier. And there's many things like this available to you on the internet. It's okay. Sorry to surprise you. ค่ะก็
อาจารย์บอกว่าtext นี้นะคะกับแบบฝึกหัดนี้นำมาจากเว็บไซต์ที่เห็นใน Handout ที่3 Session 5นะคะซึ่งอยู่บนจออยู่นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าถ้าเราGoogle คำว่า simple text นะคะก็จะได้ text ซึ่งไม่ยากนะคะมาใช้มากมายเลยนะคะพร้อมกับแบบฝึกด้วยนะคะซึ่งเป็นประโยชน์มากค่ะอันนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอันนึงนะคะของอินเทอร์เน็ตบนอินเทอร์เน็ตนี่มีสื่อมีเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเยอะแยะมากนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งค่ะ Yeah. Yes, just to reiterate that this is the kind of thing that you would type into your Google search bar, simple reading text like this. And this is the site for this page that you just did. If you would to go to that site, you find this. Okay, we're now going to do another practice, but this time you've just been acting like a student of reading, and now you're going to move over again and be a teacher of reading. And we're going to use again the newspaper articles. So everybody has either at your table or within reach some newspaper articles. They're all over the place. There's many back there as well. Just look around you and you'll see them. What I want you to do with your partner is, and we'll put one on the screen as an example for those who are watching from a distance. Work with your partner and think about skimming and scanning questions that you would give to your students about this article. Okay? So think, what would be the skimming question for your students? The question of reading for gist. So how would you encourage your students to figure out? So pick one of the articles, and then what are the specific information or facts that you would ask students to look for in the article? Okay? So talk with your partners. When the time is done, I'll ask for a couple of examples, and when you offer examples, please tell us just in general. So in a sense, you're going to tell us the gist of the article, and then tell us what the scanning questions would be. Okay? Thank you. And I'm going to put a text online. If in Hua Hin you didn't have your newspaper articles because we didn't tell you to do so, please use the one that I'm going to put on the screen right now. ค่ะสำหรับ activity นี้นะคะอาจารย์มาร์ตี้ก็ได้แจกข่าวนะคะไปตามโต๊ะของอาจารย์แล้วนะคะแล้วก็กิจกรรมที่ให้ทำก็คือว่าให้คิดนะคะคำถามที่จะถามสำหรับทักษะการ skimming นะคะ questions for reading for gist นะคะคิดคำถามนะคะที่จะถามถึงการใช้ฝึกทักษะ skimming นะคะแล้วก็คิดคำถามสำหรับการฝึกทักษะ scanning ก็คือการที่จะหา specific information นะคะจาก text ที่อาจารย์ได้นะคะค่ะแล้วก็ทางหัวหินท่านอาจารย์โสรดามีคลิป news คลิปอยู่ใช่ไหมคะที่ตัดของคราวที่แล้วนะคะอาจจะเอาอันนั้นมาแจกได้นะคะหรือไม่ก็ลองใช้อันที่จะกำลังจะขึ้นจอค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์โสรดาคะเดี๋ยวอาจารย์ช่วยกรุณาเลือกนิดนะคะอาจารย์โสรดาขอเท็กซ์ตัวอย่างสักเท็กซ์หนึ่งนะคะสำหรับท่านอาจารย์ที่ตั้งคำถามแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์ก็เอาเท็กซ์นั้นขึ้น documentation นะคะค่ะแล้วก็ให้อาจารย์อ่านคำถามที่ตั้งให้เราฟังนะคะค่ะเดี๋ยวสักครู่ก็ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะอีกสักนิดนึงนะคะค่ะ Come back together, and what we're going to do now is we have two people who are going to report from Bangkok, and then we'll have somebody from Hua Hin, and we're going to put the actual article under the document projector so that people can be looking at the article while we hear the skimming, scanning questions. So would you be willing to begin? Yes. Which article? Thank you. Okay. So we can look at this article. It's called Nishioka Retains WBC Title. Okay, so go ahead and tell us. Oh, I see. Tell us the summary, which is the skimming, and then your scanning questions for this article. For our couple, we have the question for skimming and scanning. For skimming, the question is who is Nishioka? Who is Nishioka? And scanning is what is WBC? What is WBC? Okay. Do you want to have the summary also? That's okay. I think people can see it there. Thank you. Okay. Yeah, that just actually, Narapur made a good point that both of your questions were actually scanning questions. Who is Nashioka is a fact, and what is WBC is a fact. So can you summarize? Yes, please do actually summarize, because that would be the skimming. What is the summary of what happened in the article? Do you remember? Thank you. For summary, this title, Nishioka is a boxer. Is a Japanese boxer, and he wins championship for WBC. Okay. Yes, about Okay, that. that's the gist. Yes, it's a sports story, and it's about a boxing tournament, and then there's all kinds of details about it. But that's the basic message of the story. Great.
ค่ะสำหรับข่าวชิ้นนี้นะคะก็เป็นนักมวยชาวญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วคำถามที่อาจารย์ตั้งคือwho is Nishioka แล้วก็ what is WBC นะคะซึ่งน่าจะเป็น specific information ทั้งสองอันนะคะอาจารย์มาร์ตี้ก็เลยถามว่าแล้ว gist คือข้อมูล overall information ของเรื่องนี้คืออะไรอาจารย์ก็พูดให้ฟังแล้วนะคะค่ะ Okay, and we have another article. Titled Row to Have Public Funeral. So if you could also provide the gist, which would be skimming, and then your scanning questions for this article. Okay, this news is about Roh, the former president of South Korea, had committed suicide by jumping down the cliff behind his rural home. His family agreed to hold public funeral yesterday. Skimming question for the student, I think. How was Roh dead? And scanning question is, how long has Roh been the president of South Korea? Who is what press reported this news? Okay, great. So very specific questions again coming that the student would have to read very carefully to find out. ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะที่อดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะคะที่ฆ่าตัวตายนะคะก็คำถามสำหรับ skimming ก็คือเขาตายยังไงใช่ไหมคะค่ะ how did he die นะคะแล้วก็ส่วน scanning ก็คืออะไรนะคะเมื่อกี้ค่ะ how long นะคะ was he the president of Korea ค่ะ Okay, thank you very much. Let's go to Hua Hin and have one of your articles. Can you put it up on your photo or whatever? We don't know what this machine is called, but it's the thing that projects the text. Can you put up a text and tell us the gist of the story and also then your scanning questions? You can see on the document station right now, Ajahn Marty, it's about the Sri Lanka to restrict aid until rebels found. So skimming question is, what's the story about? And the answer is about a rebel between Tamil Tigers and the Sinhalese government. And the scanning question is, who visited one camp housing Tamils? And the answer is United Nations Secretary General Ban Ki-moon. Thank you. Okay. This is, and it's interesting that your question for skimming is, what's this article about? Seems like a very simple, kind of obvious question, but it's exactly the kind of question that leads to skimming. What's the main point of the story? What does the story focus on? What's the story about? That's the kind of thing that we're asking for skimming. And of course, then scanning is detailed information, which you did very well with this article. ค่ะสำหรับท่านอาจารย์จากหัวหินนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องศรีลังกาใช่ไหมคะที่มีการปราบกบฏนะคะพยัคฆ์ทมิฬอีแลมก็คำถาม skimming นะคะอาจารย์ก็บอกว่า what is this story about นะคะซึ่งอันนั้นก็ถูกต้องนะคะคือ skimming ก็คือถาม gist หรือว่า overall information นะคะของข่าวนี้เพราะฉะนั้นข่าวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วก็ส่วน scanning นะคะ for specific information นะคะอาจารย์ก็ถามว่าwho visited ศรีลังกานะคะซึ่งก็คือท่านบันคีมูนค่ะ Okay, so now we've practiced skimming and scanning with a fairly difficult text. We all agree that these newspaper articles are very challenging. There's a lot of information, and earlier when I was discussing with Ajahn Naraporn, she pointed out how sometimes newspaper articles are written in a way that's not very straightforward. In session 6, we're going to be working with newspaper articles again, and I think you'll experience what she's referring to. Oftentimes there's lots of information embedded inside the article, and that's what makes the news oftentimes quite challenging to read. So in a moment, after we have the summary
from Naraporn, we're going to go to another kind of a text from a book. ค่ะก็จากกิจกรรมที่เราทำมาเนี่ยนะคะก็เน้นเรื่อง skimming กับ scanning นะคะการอ่านเพื่อจะหา gist นะคะหรือ overall information กับการอ่านเพื่อที่จะหา specific information หรือที่เรียกว่า scanning นะคะซึ่งอาจารย์มาที่ก็เน้นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับการที่เราจะอ่าน text ภาษาอังกฤษนะคะหรืออะไรก็ตามที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะตัวอย่างมากมายที่อาจารย์ให้ดูในวันนี้นะคะที่เป็น text ในลักษณะต่างๆก็ต้องอาศัยทักษะสำคัญ2ประการนี้ตลอดเวลาค่ะ Okay, so now we're going to go back and work with a text that might be more the kind of thing you're usually using with your students. This again comes from the level 4 book of My World, and it's in your handout packet. It's this page. It's session 5, handout 1. And there's a couple of pictures there. I think you can learn from those. We've taken off the questions. In the My World book, there are comprehension questions and discussion questions for this article. We've taken them away because your job with your partner now is going to be to come up with questions for this text that are scanning questions. And I'd like you to have at least 5 scanning questions for this short text and 1 skimming question to help your students begin to work with the text. So work with your partner to do that, and then we'll hear what some of the scanning questions are. ค่ะสำหรับ activity นี้นะคะก็ดูที่ handout ที่1นะคะของ session 5นะคะซึ่งเป็น text ที่นำมาจากหนังสือ My World นะคะเรื่องหัวข้อเรื่องก็คือ Go นะคะซึ่งกิจกรรมที่อาจารย์จะต้องทำนะคะกับเพื่อนอาจารย์ก็คือคิดคำถามนะคะสำหรับ scanning นะคะคือการหา specific information สัก5คำถามแล้วก็คำถามสำหรับ skimming นะคะ1คำถามค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวสัก5นาทีถึง8นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวจะขอ feedback ค่ะ I want to add one other thing to this assignment, I realize. In addition to the scanning questions, I want you to come up with one question that requires critical thinking. So an open-ended, not one right answer. Scanning actually has a right answer. And then I want you to come up with one critical thinking question too. Thank you. ค่ะอาจารย์มาร์ตี้ขอเติมนะคะคำถามสำหรับ scanning 5นะคะคำถามสำหรับ skimming 1แล้วก็คำถามที่เป็นลักษณะเป็น critical thinking นะคะหรือ open ended นะคะคำถามปลายเปิดซึ่งไม่มีคำตอบที่ถูกคือคำตอบที่ถูกต้องไม่ใช่คำตอบเดียวนะคะเป็นการส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์อีก1คำถามค่ะ Thank
after you've read, I hope you're now discussing with your partners the questions for scanning and critical thinking. Work with your partners. Okay, as we are winding down our time in session 5, I'd like to hear some of the questions. So let's start with let's focus on the scanning questions because they're very specific. The skimming is, again, the general idea, which is easier to do typically. Let's look at scanning questions. So who would like to share one scanning question that they have? We'll start in Bangkok and then go to Hua Hin, back to Bangkok for critical thinking, back to Hua Hin.
Yes, please. A scanning question. Here we go. Where was the first World Cup uh, takes place? Where was the first World Cup takes place? Okay, where was the first World Cup game played? Okay, great. That's a perfectly reasonable scanning question. Another one. Yes, please. In 1869, what is the new important rule for playing soccer? Okay, excellent. In 1869, what was the new important rule for soccer? Very specific question. Another one. Another one from Bangkok. Yes, please. Today, how many countries are the member of FIFA? Okay, great. How many countries are members of FIFA today? One more from Bangkok, and then we'll go down to Hua Hin. Yes, please. What does FIFA stand for? What does FIFA stand for? Great. So very good, specific questions that help to guide the reader into the reading. Can I ask Hua Hin to offer maybe a couple of additional questions, please? Could you explain the differences of playing soccer in the old days and in the present? Okay. Explain the differences. This is an interesting one because this actually has a little bit of an element of a critical thinking. It's not just a fact, it's looking at comparison within the text. What are the differences between how soccer used to be played and how it is played today? Is there another one from Hua Hin? Why does soccer become a big business? Give reason. I'm sorry, I had a hard time hearing that. Okay. Why does soccer become a big business? Give reason. Big business. Aha. Why did soccer become big business? Yeah, great question. Great question. The student would have to read very carefully to find the answer to that. All right, let's just stay in Hua Hin since we have you there. How about a critical thinking question? Does anybody have one? And for critical question, I think, why do many people like football? Maybe for pressure. Why do many people like football? Right. For pressure, for relax, that's a good for critical game, thinking question. for It's bet, open-ended, for and there's not exercise. one right answer. There could be many reasons why people like football. That's an excellent question. Okay. How about back to Bangkok? A critical thinking question from this group. Yes, please. Okay, how will the rule for soccer change in the future, in your opinion? Ah, wonderful. Yeah. How do you think the rules for soccer might change in the future? How is the game going to change? Interesting. We have no idea. It causes the person to think very creatively. They have to come up with their own ideas. Do you want to do some summarizing? ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะอาจารย์ก็ได้ตอบมานะคะเป็นคำถามเกี่ยวกับ scanning เยอะแยะมากเลยนะคะเป็นคำถามดีๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มีคำถามที่เรื่อง critical thinking นะคะก็อย่างเช่นบอกว่าคำถามจากหัวหินนะคะ why do people like football นะคะก็จากประสบการณ์ของเราด้วยก็ได้ของนักเรียนนะคะที่นักเรียนเล่นกันอยู่ทุกวันนะคะเตะฟุตบอลหรือว่าที่ชอบดูกีฬาใช่ไหมคะการแข่งฟุตบอลนะคะซ็อกเกอร์นะคะก็แล้วแต่เรียกประเทศไหนเรียกอะไรนะคะก็ทำไมถึงได้ชอบนะคะก็เพราะนั้นอันนี้ก็เป็น open ended นะคะก็แล้วแต่ผู้เรียนนี้จะตอบนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ส่งเสริม critical thinking นะคะทางกรุงเทพอาจารย์ก็ถามบอกว่าhow will the soccer rules change in the future นะคะ in your opinion นะคะอาจารย์ก็ถามว่าให้ลองคิดดูซิว่าในอนาคตเนี่ยกฎการเล่นฟุตบอลเนี่ยจะเปลี่ยนไปอีกไหมเปลี่ยนไปอย่างไรค่ะอันนั้นก็ปลายเปิดอีกเหมือนกันนะคะก็ให้ใส่ความเห็นไปได้เต็มที่เลยค่ะ Okay, the final comment I want to make about critical thinking and reading. Again, this text comes from a classic textbook
that many people probably use in the classrooms, and just to point out that we can always add a critical thinking question. It's always possible to ask our students to think creatively, even no matter what the text is. So I encourage you to always add that element to your texts. ค่ะอาจารย์มาดีก็บอกว่าสำหรับการส่งเสริมทักษะการอ่านนะคะแล้วก็ทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะอาจารย์บอกว่าไม่ว่าเท็กซ์จะเป็นยังไงนะคะจะมีคำถามที่เป็น skimming scanning อะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะเพิ่มคำถามหรือแบบฝึกหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ไปได้นะคะอย่างเช่นที่อาจารย์ตั้งคำถามเกี่ยวกับ critical thinking มาคนละ 2-3 คำถามเนี่ยค่ะนะคะก็จะเป็นประโยชน์มากๆไม่ว่าเท็กซ์จะเป็นอะไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นฉลากของฉลากยาของสินค้าอย่างที่เราดูเมื่อเช้าก็เหมือนกันนะคะอาจารย์ก็ตั้งคำถามที่เกี่ยวกับ critical thinking ได้เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะในส่วนนี้เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะเรื่องการที่จะส่งเสริมให้นักเรียนผู้เรียนของเราพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ค่ะ And we'll just conclude. If I could have that poem that we found this morning, please, up on the screen. This is just an example of, again, narrow reading. Remember, we talked about using the same subject matter but different kinds of texts. So this is a poem. Again, this is found from an online source. I had my son do the research for me last night. So it's a poem about a sport, and I'll just read it to you. This is just to remind you that in addition to this text from the textbook, maybe you would choose to augment it with something like this. The game. Here you go. Everything I have. I give you my heart, my sweat, blood, and tears. I run, jump, dive, sacrifice my body, health, and time. Rain or shine, I'm out there. I don't want to be, but this game is part of me. Day after day, the game beats me down, kicking mud in my face, destroying my confidence, but I refuse to stay down, to give up, to fail. No, instead I push harder, run that extra sprint, stay that extra 20 minutes, knowing that come game time, I will rise to the top, I will be the winner, I will defeat the game. So lots of language in that poem. A lot of active language, a lot of language that students can use, lots of simple vocabulary here. This is not difficult. Young people can relate to the idea of being in sports, and this is an example of a reading text that would provide a lot of other activities that you could use to follow on. So with that, I'm going to let Naraporn say what I just said, and then we'll close up. ค่ะสำหรับโพเอมนี้นะคะอาจารย์เลือกมาจากออนไลน์นะคะแล้วก็พูดถึงเกมนะคะว่าทำไมครับทุ่มเทมากเหลือเกินเสียสละนะคะทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็บางครั้งก็มีอะไรฮะ mud in the face นะคะก็โคลนเปื้อนหน้านะคะเด็ดเหนื่อยยังไงแต่ว่าฉันก็จะไม่ท้อนะคะจะสู้ต่อไปนะคะก็จะต้องเป็นผู้ชนะสักวันหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าก็เป็นเหมือนกับ narrow reading นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราอ่านเช็คเรื่องเกี่ยวกับเกม soccer ใช่ไหมคะหรือฟุตบอลนะคะและอันนี้ก็เป็น poem นะคะซึ่งพูดถึงเรื่องเกมซึ่งเราก็เอาไป apply ใช้ได้กับกีฬาทุกประเภทหรือแม้แต่การเรียนก็ได้ even comparing with the learning right Yes. yeah Yes. ค่ะนะคะก็เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าจะขยายออกไปได้อีกนะคะส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วยนะคะเอาไปเปรียบเทียบเอาไปอ้างถึงนะคะหรือว่าไปพูดถึงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแข่งขันกับตัวเองการสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะไม่ว่าเกี่ยวกับในกีฬาหรือในการเรียนหรือในการทำงานหรือในการใช้ชีวิตของเราก็ได้ทั้งนั้นนะคะ Okay, and with that we bring session 5 to a close. We'll see you after the break, 1 hour, and we'll begin session 6. ขอบคุณค่ะค่ะสำหรับตอนนี้ก็จบตอนที่5นะคะค่ะแล้วก็พบกันในตอนที่6ค่ะขอบคุณค่ะ